Gaxanê ma, yanî kalkonê ma ra, îşte moonê ma ra, pîrkonê ma ra ma rê mando. Ma kî nika vanîm ke domananê ma bimusê. Gaxan hesabê ma ya, yanî mesela îşte serra kanî rusnenîme, serra nûyî kunîme ci. Gaxanê ma kî o yo. Kalik îşte serra kanî temsîl keno. Mesela kalik virazenî, jû kî fatikeyî virazenî. Îşte o kalik serra kanî temsîl keno. Yanî a serra kanî kalik, fatikeyî kî serra nûyî ya. Îşte kalik se keno, fatikeyî qorumîs keno, îşte yeno binê eminên xo ke eke serra nûyî rind bêro, rindek bêro, ay qorumîs keno ke serra nûyî eke rindek bêro yanî. Yanî kalik serra kanî ya, îşte a serra kanî ma rusnenîme, serra nûyî kî anîme. Yanî serra nûyî say îşte mesela Arap esto. Arap sürekli veyvike qorumîs keno. Yanî fatikeyî qorumîs keno. Vano kan kes zerar medo fatikeyî ro. Çünkü serra nûyî qarşılamis kenîme, Arabî kî hînî yo. Yanî qoruma serra nûyî yo. Îşte Arap veyvike qorumîs keno. Yanî serra nûyî qorumîs keno. Hanî qoruma yê î yo. Zobî îşte loqmonê xo virazenîme. Mesela bizka qatin çay virazenîme. Bizka qatin, sira ke kunîme serra nûyî, ortê bizka qatin de gojî estê, îşte sikicî estê, tûyî estê. Înay aslında hem baklavayê kirmanconê ma yo, hetê ra, hetê ra kî îşte şirin bo mi, serra ma nûyî kul şirin bêro. Yanî mesela bereket, mesela danîyo pozenîme. Danî çik o, danî bereket o. Zobîna kî hewla ma kî esta. Hewla kî onca şirin a, îşte serra nûyî şirin bêro. Yanî kî keştî huzursuzî mebo, eke serra nûyî hanî şirin ravêro. Ya Kal Ferat, ya Hînîyo Pîl, ya Bikri Baba, ya Hesen Efendî Basrî, ya Buyur Baba, ya Muzur Baba, ya Dere Kemalî, ya Sarı Saltık. Mi fekê mi fekê sima o. Na serra newîye, na xizmeta ke kerda, na loqmo ke dafuz kerdo. Cenab-ı Hak Teala emekê sima hêsê nêbero. Jûyê rê hazar bo. Amîn. Bin bereket bo. Amîn. Na canweşîye serra newî canweşîye bido. Na xirabî ortê ma ra def kero. Daîma şima ke serê ma de na Xizirê Xozat ma sata tenge de yardimcî bo.